So guys, hi, I am Rishabh Bagi here and with my channel RDK Vines and Hacking Tips. Today I am going to show you how to hack Subway Surfer using Lucky Patcher. This trick can be used to hack any other games. So watch the video till the end and you might have played Subway Surfer in your childhood. So after watching this video, 3 things to do. First, like, subscribe and for any queries comment below. So चलिए वीडियो की तरफ. So first go to that app Lucky Patcher. Here it is. Link मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, so don't worry. Then click Subway Surfer. Click open menu of patches. Then create modified APK file. Then click APK rebuilt in app. आपको पता ही है, आपको कस्टम पैच डालना है तो ये भी दबा सकते हैं और अप्लाई बोल सकते हैं. अब तो मैं ये दिखाने वाला हूँ. So rebuild the app. गाना लाओ. सो इधर पैच पैटर्न N1 N2 N3 N4 चार ही फेल्ड आए हैं. साउंड कम करो, साउंड कम करो, साउंड कम करो. इसलिए आपके फर्स्ट 2 अब पास्ट आएंगे और लास्ट 2 फेल आएंगे. इसलिए क्लिक गो टू फाइल और क्लिक सबवे सफर support.apk. उसके बाद अनइंस्टॉल एंड इंस्टॉल करो. मैंने पहले ही कर दिया है, इसलिए मैं आपको नेक्स्ट स्टेप दिखाऊंगा. क्लिक सबवे सर्फर. अब किस में भी जाओ, आपको कौन सा भी प्लेयर चाहिए लेको. लास्ट प्रिंस के 98,000 बाय. यस, और एक बार दबाओ अनलॉक. सो हैक, ये दबाए 28 कीज. यस, मिल गए. और क्या चाहिए, बोल्स ये चाहिए, अनलॉक ये चाहिए, अनलॉक. सो guys, it is hacked. So if you like our channel RDK Vines and Hacking Tips, please don't forget to like and subscribe, and for any queries comment below. So see you in the next video. Bye bye.